Henryk Sienkiewicz Sabałowa bajka Siedliśmy wokół ogniska, wsłuchani w tę ciszę tatrzańską, która aż w uszach dzwoni. Zbliżała się już i godzina spoczynku, gdy nagle Sabała podniósł swą pomarszczoną twarz, podobną zarazem do głowy starego sępa i do twarzy Miltona. Chwilę popatrzył szklanymi oczami w ogień, tak zaczął opowiadać. Prosem piknie wasych miłości. Raz seł chłop ze świdrem i rąbnicą do nowego targu na siacie. Jakoś za poroninem stowa zysyła się z nim stara baba. Chłop zabył mądry gazda, poznał śmierć i zaraz myśli, jako się jej pozbyć. Wziął wreszcie wiercić dziurę do wirby, wiercił, póki nie wywiercił, a potem w nią zagląda. – Czego patrzysz? – pyta śmierć. – Chcesz uznać, to sama zajrzyj. Zajrzała śmierć do dziury, nie widzi nic. A bez ten czas ociosał se chłop rąbnicą bukowy kołek. – Nie widzę nic powiada śmierć. Wleź całkiem to obacys. Ledwie śmierć wlazła całkiem, zatkał ci ją chłop, prosem piknie, bukowym kołkiem, przybił kołek obuchem i poseł. A stu rok po roku idzie, chłop żyje i żyje. Ludziska przestali umierać, zajaziło się od nich zakopanym. W białym Dunajcu, w chochołowie, w sendy. Z cłek koło cłeka stał, jako smereki stoją w boże. Chłopisko się zestarzało, bieda po go gnieść, robić już nie mogło. Naprzykrzyło mu się w ostatku zyć poseł i odetkał śmierć z wirby. Jak śmierć, prosem piknie, skoczy. Jak weźmie kosić w zakopanym, w białym Dunajcu, w kościeliskach, w Chochołowie, to tyle się luda wykopytło zeichować gdzie nie było. Przychodzi wreszcie śmierć do jednej gaździny wdowy, siedmioro sierot u niej i bierę ją. A tu dzieci kiej nie zacną lamentować. Nie bier matki! Nie bier matki. Zlutowała się śmierć nad dziećmi, idzie do Pana Boga i powiada: Panie Boże, jako ze mnie matkę brać, jej dzieci tak prosą, tak lamentują, a ze mi się luto stało. A Pan Bóg powieda tak. Ja w tych rzeczach nie gazda, jeno Pan Jezus gazda. Idź do Pana Jezusa, niech ci ta powie, jako ma być. Przychodzi śmierć do Pana Jezusa i powieda. Panie Jezu, jako ze mnie gaździnę brać? Siedmioro sierot w chałupie, tak prosą, tak lamentują, a ze mi się luto stało. A Pan Jezus prask śmierć w pysk. Chybaj do morza, przynieś skałkę. Skoczyła śmierć do morza, na samusieńkie dno przyniosła skałkę kwardą, okrągluchną, jak bochenek chleba. A Pan z do niej, gryź, gryzie śmierć, gryzie, zębiska ją bolą. Skryzła wreszcie calusieńką skałę i patrzy, aż w środku chrobocek maluśki siedzi. A pan Jezus prask śmierć w pysk. Widzisz? Powieda. To ja i o tym maluśkim chrobocku na dnie wiem i pamiętam. A ty myślisz, że ja o sierotach nie będę pamiętał? Chybaj, Piermatkę. matkę. Koniec bajki i bomba. Kto nie słuchał, ten trąba.